Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ April ha pa 5 nyi, shiˉ peuˬ 5 nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 49. Oˇ htaˇ yawˇ Yeˍsuˆ geh teˇ cawˬ haˉ k'ai leh, Jawˇmawˇ-oˬ, awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ boˆ nuˬ ve yoˬ. Caˇ behꞈ hk'e Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve awˬ meh teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ meh piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te meh kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu kaꞈ maˇ meh laˇ mawˬ ve teˇ meh chi awˬ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ tehꞈ meh ve awˬ meh teˇ meh hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ ve awˬ meh htaꞈ a maˇ meh gaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hawˉ caˇ ve pa taw yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ htaꞈ leuˆ yuˬ ve le. Yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ la ve yawˇ maˇ shiˍ leh laˇ. Yawˇ htaꞈ boˆ nuˬ leh yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ la ve htaꞈ maˇ shiˍ leh laˇ k'oˆ ve na nyi hkawˇ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ, ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ lehˬ, teˇ maˬ awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ Yeˍsuˆ geh teˇ geh shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˇ, teˇ geh caˇ teˇ geh toˇ leh teˇ geh chehˇ jaw ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi le le yawˇ hk'a dehꞈ g'a kaˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve anˇ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, yawˇ teˇ nyi le hk'a dehꞈ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ Yuˇdaꞈ maˇ mawˬ ve maˇ heˆ, maˇ shiˍ ve maˇ heˆ. Yawˇ kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ Yeˍsuˆ geh shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˇ chehˇ jaw leh, teˇ nyi le kaˇ chehˇ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ a ve yoˬ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi, chi hk'e ceh ceh teˇ nyi le le mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ a ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ boˆ nu leh awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ g'aˇ yoˬ mehˍ tehꞈ shu maˇ shiˍ a ve chaw htaꞈ k'awꞈ beˆ maˍ piˇ ve le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 70 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to teˇ naꞈ kaꞈ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve canˇ paˍ, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˉ jaw ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 13 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ. Yawˇ htaꞈ hawˉ caˇ tuˬ ve, Saˍtanˍ chi yawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ leh yawˇ htaꞈ hawˉ caˇ tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Yoˇhanˬ liꞈ 17 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo, chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, te luˬ te sheˆ ve yaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 16 tehꞈ 18 g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ g'aw nyi htaˇ, Yuˇdaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpu aꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ boˆ nu ve, boˆ nu ve chi ve a haꞈ leh boˆ nu ve maˇ heˆ law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ awˬ pon, hpeh yuˬ tuˬ awˬ pon boˆ nu piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw, awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ juˆ laˇ ve aˉ hteꞈ chi faˍ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chiˇ aꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu hpeh yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi ve htaꞈ nyi leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ cawˬ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ taˍ ve, caˇ behˆ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, caˇ behˆ teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ ve awˬ chiˇ hu kuiˬ maˇ k'oˆ, wehˆ kuiˬ maˇ k'oˆ, awˬ chiˇ aˉ peꞈ hpeh ve, aˉ lehꞈ mehˍ ve aꞈ taˍ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ ve caˇ behˆ aꞈ teˇ cuˇ leh yawˇ wehˆ nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ chiˇ ve mehˍ ve awˬ hkui caˇ behˆ maˇ shiˍ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ kaꞈ teˇ nyi le, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ hk'aw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˇ g'aꞈ toˇ a ve teˇ nyi le, bon hkawˇ na chehˇ ve teˇ nyi le, a tuꞈ mawˬ chehˇ a ve kaꞈ, chi ve teˇ hpaˍ yawˇ ve nyi ma hk'aw maˇ geh law. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ htaꞈ tiˇ ve baˆ taˇ taˍ. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hk'e le hpehꞈ chehˇ leh naˍ, shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ law k'oˆ ve chi, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, a shu yawˇ ve a loˍ, a shu yawˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ baˬ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, A shu yawˇ ve laꞈ ka taˇ, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ taˇ leh ngaˬ hk'aˇ suh la-oˬ k'oˆ kaꞈ, a shu yawˇ te gaˇ ve a ceh tiˉ te leh Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve chi awˬ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve aꞈ kehˉ yawˇ te gaˇ ve a loˍ htaꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Peˍtruˆ chi awˬ tawˇ hteˇ ve chaw hpehꞈ ve, tawˇ hteˇ k'o na haˍ k'oˆ hk'e yoˬ naˉ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yuˇdaꞈ chaw hoˉ naˬ teˇ hpaˍ hpeh leh tiˇ pehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve k'o, htaˇ nawˬ chi hk'e maˇ g'a te tehꞈ hteˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ k'o awˬ hk'aw leh yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve chi nyi ma hk'aw ceh keu-a ve, teꞈ chiˉ maˇ te-a laˇ meuˬ pa taw, haw ca piˇ-a k'o shu ca hpehˇ-a laˇ k'oˆ lehˬ, teˇ pawˆ teˇ kanˇ paˆ yehˇ ve pa taw hk'a peu-eˬ yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo g'a tcuh laˇ hehˉ yawˇ dawˇ ve, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ ve nyi ma awˬ hk'aw oˇ hk'e te tcuh gaˇ ve naˉ, Yeˍsuˆ awˬ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yuˇdaꞈ chaw dawˇ law jaˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve chi pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ ve, teˇ nyi le kaꞈ kanˇ paˆ yawˇ mawˬ chehˇ pa taw te tawˆ-a laˇ piˇ dawˇ leh, chiˇ aꞈ piˇ-a ve, yawˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ ve a loˍ hpehꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ lawˬ. Ca taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ-a ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a peu-eˬ na ngaˇ leh chiˇ aꞈ taˍ ve maˇ heˆ law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve teˇ hpaˍ, bon yehˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ hpaˍ, bon kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui chi ngaˬ hui heuˆ gaˇ leh ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ g'a te tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ te-a ve laˇ? Maˇ heˆ k'o G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve laˇ? Hk'a dehꞈ fuiˍ tuˬ loˍ ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Nawˬ kaꞈ Yuˇdaꞈ hk'e le chiˇ aꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve chaw yoˬ law k'o hk'a leh, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Caˇ behꞈ hk'e le mehˬ ve awˬ hkui htaꞈ maˇ shiˍ ve, maˇ g'a hpehꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ ve naˍ paw kaˇ ve ngaˬ hui nawˬ nehˆ hk'aw lo shiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, a shaꞈ teꞈ kuiˬ mehˆ k'o ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw maˇ gaˬ-e ve ceh ceh oˇ ve teˇ hpaˍ chi teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Anˇ tuˬ kaꞈ yawˇ mawˬ-a ve yoˬ. Bon maˍ hkawˇ kaꞈ yawˇ kaˇ ve yoˬ. Hk'a te g'a ve hk'a peuˬ kaꞈ yawˇ shiˍ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw shehˉ k'awꞈ shehˉ baˇ yawˇ g'aꞈ toˉ-a ve, shiˍ-a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw yawˇ ve nyi ma hk'aw maˇ cawˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh tiˉ cawˬ ve, nyi ma hk'aw maˇ gaˬ ve pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ ve nyi ma hk'aw maˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ hpehꞈ la ve. Chi pa taw Chiˇ mvuh 119 awˬ tawehˉ 101 hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, mehˆ shiˍ g'a mawˬ naˍ paw g'a kaˇ leh oˇ nawˬ nehˆ shiˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo keu leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ leh maˇ chehˇ yehˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ g'a leh, caˇ behꞈ hk'e le mehˬ ve awˬ hkui htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˉ maˬ teˇ maˬ nawˬ kaꞈ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hpehꞈ la ve mehˬ k'oˆ ve chi kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ a shu htaꞈ g'a ceꞈ caˇ tuˬ awˬ pon kuˬ leh caw toˇ chehˇ ve yaˇ laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. A shu teˇ g'aˇ co ha g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ le, a shu teˇ g'aˇ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve le. Oˇ ve htaꞈ mawˬ laˇ k'o, nawˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve, nawˬ haꞈ jaˇ ve, nawˬ nyi ma cawˇ jaˇ ve, nawˬ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi awˬ loꞈ la leh nawˬ htaꞈ te luˬ laˇ tuˬ yoˬ. Hpu htaꞈ sheˉ lai puiˉ ve Yuˇdaꞈ htaꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh beˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ leh sheˉ lai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi chiˇ miˬ guiˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ k'o, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ ve chaw, boˆ nu-a leh awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve chaw maˇ hpehꞈ k'ai g'a tehꞈ maˇ k'oˆ g'a ve htaꞈ pa taw, caˇ behꞈ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve, bon hkawˇ na chehˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi nyi ma awˬ hk'aw maˇ gaˬ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ leh, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh ve taˇ hpehꞈ piˇ loˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh shehˉ k'awꞈ shehˉ baˇ te toˇ ve, anˇ tuˬ mawˬ ve, bon hkawˇ kaˇ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ g'a ve Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ leh naˍ, oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, yawˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ. Caˇ behꞈ hk'e ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui maˇ te-oˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jiˆ k'ai-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ ma zuhꞈ kuiˬ g'a jehˇ kuiˬ hk'aw gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˍ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui ve co ha caˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, teˇ nyi le ngaˬ hui mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ yonˍ chehˇ kaˇ chehˇ taˍ ve htawˇ, mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ yonˍ chehˇ kaˇ chehˇ taˍ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ maˇ teꞈ ve k'o, chi ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon caˉ behꞈ hk'e le ceh hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw maˇ gaˬ, nyi ma hk'aw maˇ gaˬ k'o, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hk'a shuˍ shuˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a ve, oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, awˬ to chehˇ sha leh nyi ma dawˇ sha ve hk'aw te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, nawˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ, nawˬ ga laˇ sheˍ. G'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve tawˍ ve tsuhˇ ve maˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ leh, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e le G'uiˬsha naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh, teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, a naˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ. Dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ lawn pa taw maˇ k'oˆ, yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ la ve bon hawˉ lo dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ k'awꞈ gaˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ hawˉ lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh ga la tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi loˍ ve chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ hkawˇ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ga laˇ tuˬ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve pa taw nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ sha yaw sha maˍ sha henˇ yuˬ puiˉ leh coˇ caˇ puiˉ pa taw daꞈ ve awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, te ve, dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, g'a te tuˬ cawˬ ve leh g'a tawˍ daꞈ tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ tawˍ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'a iˍ g'a nu kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw Awˬ pa ngaˬ Awˬ pa lo yawˇ chehˇ taˍ ve, co co taiˍ taiˍ htaiˍ hk'awꞈ ve bon ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ. Yawˇ ve laꞈ sheh g'a uiˍ jaˇ, g'a hpoˆ g'a baˬ kuiˬ, daꞈ jaˇ ve k'a caˇ kuiˬ lo sheh k'ai laˇ ve, daꞈ ve gawˇ ve mehˆ g'uiˇ yaˇ ve maˇ cawˬ kuiˬ, daꞈ ve hkui sheh laꞈ sheh htawˇ k'awꞈ taˍ laˇ peuˬ. Daꞈ ve venˇbaˆ htawˇ vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ hpuˇ peuˬ. Daꞈ ve nyi ma awˬ suhˍ k'awꞈ paˍ laˇ peuˬ. Daꞈ kehˬ jaˇ ve ve awˬ lawn ngaˬ g'a shiˍ taˍ ve, oˇ kaˬ lo ngaˬ ve Jawˇmawˇ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve, ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ yawˇ kuˬ taˍ peuˬ. Chi awˬ g'uiˬ baˬ ve chehˇ kuiˬ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hkui htehˇ mehˆ cuˇ ve chaw teˇ hpawˇ maˇ k'awꞈ cawˬ-oˬ. Ha lehˬ ha k'a liˇ hkawˇ hk'a chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chaw uiˍ geh teˇ geh g'a chehˇ yoˬ. Naˬ ve gawˇ ve mehˆ g'uˇ yaˇ ve maˇ cawˬ kuiˬ, ngaˬ ve hkui shehˆ laˇ shehˆ htawˇ k'awꞈ daꞈ la peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ htawˇ vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ hkuˇ peuˬ. Ngaˬ ve nyi ma awˬ suhˍ k'awꞈ paˍ la peuˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ htawˇ vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ hkuˇ